Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qaddasallahu sirrahum wa nawwara quburahum. Wa khususan ila Mukarram Kiai Haji Abu Suyuq Nabila. Allahumma shalli jasadahu bi syuhada. Allahumma shalli alaihi. Allahumma amin. Bi'aunillah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Innallaha ta'ala, sangghuna Allah Ta'ala, la yardha, panèka ta' ridha pasèra Allah, li 'abdihi, kandhi' kabulâna Allah, al-mu'mini, sè iman. Allah ta' ridha dâ' ka kabulâna Allah sè mu'min, idza dzahaba. Idza dzahaba, bilâ mangkat. Bâdâ ama'na adhingghâl. Idza dzahaba, bilâ mangkat otabâna adhingghâl pasèra 'abdun, bi shofiyyihi, kalabân pèlèyanna 'abdun. Bâdâ ama'na pèlèyan, bâdâ ama'na kanca. Min ahlil ardi, dâri penduduk bumi. Fasabara, maka pas sabbhâr pasèra 'abdun. Wahtasaba, bân èhlas pasèra 'abdun. Bisawabin, kalabân ghânjhârân. Bahwa sesungguhnya Allah itu tidak ridha kepada hambanya yang mukmin, hambanya yang beriman, ketika hamba tersebut dikena ataupun ditimpa sebuah musibah ataupun sebuah kehilangan yang menyebabkan dirinya susah, yang menyebabkan dirinya menderita. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan sebagai hamba yang mukmin nèka ta' èkaridhâi sareng Allah ketika kaulâ bân sampèyan nèka kena musibah, capo' bâlâi, otabâna kaèlangan kanca, kaèlangan orèng sè èkanèserrè. Tetapi walaupun dalam kondisi berduka, dalam kondisi napa, berbelasungkawa ataupun yang lain sebagainya, kehilangan, tapè mukmin ghellâ', hamba mukmin ghellâ', fasabara, tetap sabbhâr. Dhâddhi walaupun dikena musibah, berbagai bencana, berbagai penderitaan dialami, tetapi mereka tetap sabbhâr. Wahtasaba, Bahkan bukan hanya sabbhâr, tapi juga mengikhlaskan. Ta' kèr-pèkkèran. Yang diyakini dari setiap musibah, dari setiap penderitaan, diyakini ada hikmah. Ada napa? Ada suatu fadilah, keutamaan yang akan kita dapat di balik musibah yang menimpa kita. Andi' keyakinan. Yang kedua, ikhlas, mengikhlaskan bahwa kesemuanya adalah milik Allah. Kaulâ bân sampèyan pèra' ko-ngako. Aslina bânnè miliknya kaulâ bân sampèyan. Ghun ko-ngako. Mon dhunnya nèka resmi kandhi sampèyan, sampèyan ta' kèra ada istilah meninggal dunia. Atinggal dhunnya. Mon compo' misalkan otabâna mobil sè mewah kassa' kandhi sampèyan, sampèyan mestinya ketika sampèyan meninggal nèka èghibâ bân mobilnya. Nah, tapè kaulâ bân sampèyan sadar bahwa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, bahwa segala sesuatu yang ada di muka bumi ini semuanya adalah milik Allah. Kaulâ bân sampèyan pèra' ngènjhâm. Tèp-nètèp. Dhâddhi jangan sampai merasa memiliki. Ko sènga' andi' è kapatèya, misalnya. Pas dhâggi' ta' siap ketika sè èkaandi' sampèyan ghânèka hilang ataupun diambil orang, nèka bahaya. Mangkana konsep yang diajarkan oleh Rasulullah nèka haunamma. Napa haunamma? Sekedarnya saja. Jangan terlalu benci, jangan terlalu suka, jangan terlalu cinta terhadap benda ataupun sesuatu apapun. Karena kita hanya menerima titipan, tètèbhân. Makanya dalam Islam, "Idza asabathum musibah faqalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Nèka songghuna, lafaz inna lillah wa inna ilaihi raji'un nèka adalah sebuah ketegasan ataupun penegasan kita, pengakuan kita bahwa semuanya adalah milik Allah dan kepada Allah lah kita akan kembali. Tisabbhâr. Ta' ghi' diungkit, diungkit, diungkit kenangan masa lalu misalkan. Otabâna ta' osa, move on saja. Karena kaulâ bân sampèyan nèka pèra' napa? Kadhâng pèra' èpanèngalè. Ta' bisa èparassaè. Contona napa? Pokari nèka. Sampèyan kan kaulâ bawa pokari hari ini, sore ini bawa pokari. Tapè sampèyan ta' kèra bisa rassaè, karena nèka milikna kaulâ. Artèna nèka sampèyan pèra' bisa nèngalè, tapè ta' bisa rassaè. Banyak contoh yang lain-lain. Jadi, jhâ' kosè dhâl-mangadhâl. Dia, otabâna ghânèka andi' nako ta' bisa, kaulâ bân sampèyan pèra' ngènjhâm. Mè' pas di suatu saat èlang otabâna èkala' orèng, anger sampèyan. Allah ta' ridha dâ' ka hambanya Allah sè mukmin, sè ècapo' musibah tapè sabbhâr, narèma, napa? Bisawabin. Kalabân ghânjhârân dunal jannati, salaènna sowarghâ. Artèna, Allah nèka ta' ridha dâ' ka hambanya sè mukmin, ècapo' musibah, ècapo' bâlâi, kaèlangan kanca, kaèlangan lain sebagainya, tapè orèngnga ghellâ' ghi' sabbhâr bân ikhlas, kecuali Allah nèka akan memberikan sebuah pahala yang amat besar, kado terindah, napa? Sowarghâ. Artèna Allah ta' ridha mon ta' maso' sowarghâ. Allah ta' ridha mon bâdâ orèng mukmin ècapo' musibah, sabbhâr, narèma, ikhlas, ridha. Nèka mon ta' sampèya hamba ghellâ' nèka maso' sowarghâ. Bârâmma mon ta' sabbhâr, kèng? Kita bâligghâ. Capo' musibah. Oh, jhâ' ghi' bâri' bân engko' ghi' tor-catoran. Engko' ta' ridha. Ya Allah, masa' tadâ' orèng polè, ya Allah. Musibah la sè èpanèmpa ka bhâdhân kaulâ, ka ana', ka kalowarghâna dhâ' engko', masa tadâ' orèng polè, yâ? Anèka ta' ridha, yâ. Bâdâ neng hadits qudsi, mon, napa, pasèra orèng sè ta' ridha kalabân katantowan otabâna papastèna Allah, ta' ridha kalabân ujiyân-ujiyânna Allah, nèka dhâbuna Allah napa? "Falyatlub rabban siwaya." Nyarè pangèran sèngko', kalowar dâri bhumè, sarè pangèran, nyarè laèn. Mon la ta' ridha ka katantowanna Allah. Kaulâ sè buru nèka. Kaulâ sè buru, sè Jum'at sè buru nèka. Nèka è compo' kaulâ bâdâ kompolan. Kompolan NU. È kaulâ NU, ghi. Noro' kaulâ NU. Ki Sabana Jubaraden, kor. Alhamdulillah, yang mengisi kalerressan alumni kanto, Kè Fathor, Leggo. Kitabnya kitab Al-Hikam. Nah, dhâggi' pangajiân sè buru nèka, intinya manossa nèka bâdâ duwâ'. Sèttong menghamba kepada Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia, ca'èpon Allah, kecuali mereka menyembah kepada-Ku. Yang kedua, menerima terhadap apa yang menimpa, terhadap apa yang ditakdirkan ka kaulâ bân sampèyan. Tarèma. Jadi, esensi kehidupan manusia, kaulâ bân sampèyan ghânèka, menghamba dan menerima. Jadi kabulâ sè bhâghus, dâri abdun sè beribadah, beriman, bân ikhlas, sabar menerima apapun yang menjadi ketentuan Allah. Ghânèka. Noro' amin, ghi. Noro' akompolan, ghi. Yâ, binè, ghi. Kèng sampèyan kana', ghi, tinggal sampèyan ghi masa-masa mencari ilmu. Sampèyan ghi abit, masa depannya sampèyan panjang. Jhâ' mèkkèrè ghânèka. Ghi, panyèttong ajhârrâ sampèyan. Padhâddhi orèng alèm. Karna orèng sè andi' ilmu nèka pasti molja. Ta' parcajâ, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Terus, "Innallaha ta'ala," sangghuna Allah Ta'ala, "la yadzlimu," panèka ta' bhâkal nganèyajâ pasèra Allah. Ta' zalim, ta' nganèyajâ pasèra Allah, al-mu'mina, dâ' ka orèng mukmin. Hasanatan, dâ' ka sèttong kabhâghusân. Ketika seorang mukmin melakukan satu kebaikan, Allah nèka ta' akan napa? Menyia-nyiakan. Allah nèka ta' akan napa? Menghilangkan jerih payah pengorbanan ampèyan dalam hal kebaikan. Mangkana neng surat Al-Zalzalah kono bâdâ. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sekecil apapun kebaikan ataupun sekecil apapun keburukan yang kita lakukan, semuanya akan mendapat napa? Pahala. Semua akan mendapat siksa. Jika kebaikan akan mendapat pahala, jika keburukan akan mendapat siksa. Sakènè' napa bhâi? Bahkan ka'issa' èmaknaè dzarrah, ka'issa' èmaknaè sateppong ngabbher. Bârâmma teppong, la teppong ngabbher. Dâri kènè'na. Model atom, pon. Ngghi. Benda yang paling kecil. Bân ngalakonè arèng-parèng otabâna kancana, otabâna manemmoaghi sandhâlla kancana sè èlang, misalkan. Kèra ghânjhârân hal kebaikan. Nah, bentuk kebaikan sekecil apapun, nèka pagghun bernilai dan mendapat pahala di sisi Allah. Yu'ta, èparèngè pasèra mukmin, alaiha, atas hasanah, bânnè hasanah, hasanah, hasanah. Nèka hasanah kabhâghusân, fid dunya, neng è dhunnya. Empèyan akan memperoleh dampak, pengaruh dari kebaikan yang dilakukan ampèyan selama di dunia. Misalkan nganèka, nah, ampèyan lebur ka kancana, nèka apa? Pastinya juga ampèyan nèka leburi mon kancana. Ampèyan ato-bhânto, lebur ato-bhânto, arè' berri' ka ca-kancana. Pasti di suatu saat ketika ampèyan membutuhkan, walaupun bukan pada saat itu yang ampèyan bâkto, ampèyan arèng-parèng langsung ollè bâlessan bhunten, tapi di suatu saat ampèyan pagghun ollè bâbâles. Dhâddhi, Allah nèka akan senantiasa menolong hambanya ketika hambanya itu suka menolong saudaranya. Nèka hadis qudsi. Pèn onèng kan hadis qudsi ngghi? Terus, "Wa yusabu," bân èghânjhâr pasèra mukmin, "alaiha," atas hasanah, "alaiha," atas kabhâghusân, è dimma? "Fil akhirati," neng è akhirat. Dhâddhi, ampèyan akan mempunyai balasan baik di dunia ataupun di akhirat. Jika yang melakukan kebaikan tersebut adalah orang mukmin. Misalkan bârâmma mangkèn ketika orang kafir yang melakukan kebaikan, "Wa amma," anapun "al-kafiru," dhinèng orèng kafir, "fayu'ta," maka panèka èparèngè pasèra kafir, "bihasanatihi," kalabân pan-bârâmpan kabhâghusânna kafir, "fid dunya," neng è dhunnya. Dhâddhi, mon orèng kafir è dhunnya bhâi, neng è akhirat, entos ghâllu. Lanjutan hadisnya bârâmma. "Hatta," sampè'a, "idza afdha," bilâ tekka pasèra kafir, "Hatta," sampè'a, "idza afdha," bilâ tekka pasèra kafir, "ilal akhirati," dâpa' dâ' ka akhirat, bârâmma? "Lam takun," maka ta' bâdâ. "Lam takun," maka ta' bâdâ, "lahu," panèka. Khobar kana sè pakadâ' yang terdiri dari jar majrur. Nèka nyamana khobar syibhul jumlah. Khobar syibhul jumlah bâdâ bârâmpa? Hah? Napa'an? Pènter. Senneng kaulâ kanca sampèyan. Walaupun sampèyan ta' patè senneng kanca kaulâ. "Yu'ta," èparèngè pasèra kafir, "alaiha," atas hasanah, "khairan," dâ' ka kabhâghusân. Dhâddhi sampèyan, ontong kaulâ bân sampèyan bânnè orèng kafir. Kaulâ bân sampèyan orèng Islam. Dhâddhi orèng Islam nèka ollè duwâ'. È dhunnya ollè manfaat dâri kabhâghusânna kaulâ bân sampèyan, neng akhèrat pagghun kaulâ ngollè ghânjhârân. Orèng kafir, èngghi neng è dhunnya bhâi. Di akhirat belum. Wallahu a'lam. Bu bânnè maksudda. Sampèyan kok sè katon bhusen ka kaulâ. Pèra' ngoca' wallahu a'lam. Kaulâ ta' pernah bhusen ka sampèyan. Terros, innallaha ta'ala, sangghuna Allah Ta'ala. Èngghi makamma bhâi bhindhârâ. Makamma pondhuk nèka, bilâ pangajiyân umum, napa polè powasaan, la resso, lempo, lapar, bâdâ-bâdâ. Sè èantos neng akhir dhersan nèka napa? Wallahu a'lam. Tapè enten nèka, ya. Terros. Kita dâpa' kol palekka, dukane kaulâ mon pendidikan nèka. Kaulâ mangkèn tako' jhughân, mon. Innallaha ta'ala, sangghuna Allah Ta'ala, la yaqbalu, panèka ta' bhâkal narèma pasèra Allah, minal amali, dâri sèttong kalakowan. Illa angèng ma tong-sèttong kana sè bâdâ. Ponapa ma? Lahu, lahu kaagungè Allah, khalisan panèka, khalisan panèka sè ikhlas. Dhâddhi, Allah nèka ta' bhâkal narèma sèttong kalakowan kalau pekerjaan tersebut tidak diiringi dengan ikhlas. Kaulâ bân ampèyan alako sèttong kabhâghusân, Linnasi, karena manossa, bukan lillahi ta'ala, bukan karena Allah Ta'ala, jhâ' arep ollè ghânjhârân. Bâ'na sampèyan misalkan nèka para' tellasan, kèng tadâ' molèyan. Entar ka mattowana sampèyan. Dâpa' sabellunna dhuhur, bâkto dhuhur, bhâkal ghi' ta' kalowar. Kamma adhândhân ghi. Karna mon dhândhânna binè' nèka mènèm satengnga jhâm. Mènèm. Maksimal ta' ètemmo sampè' marèna. Ta' dâpa', ta' dhuli kalowar, bhâkal sè lakè' nèka bâjâ. Bâdâ mattowana ma-komo. Usolli, usolli. Ta' dhuli marè, ta' dhuli dâpa'. Usolli, usolli. Abit. Allah. Nèka bânnè lillah, mon. Tapè lil ab, kenapa? Pa' mattowa. Orèng ko mon ta' èpakomo, ta' èbâghi dhâggi'. Ngoca' sè mattowana, "Oh, ko sè komo, ora buru usollina. Apa polè Fatihana?" Bilâ Fatihah ternyata èpaceppet. Ètemmo lekka', ètemmo waladdallin. Èparèngè kopi, èparèngè susu, èparèngè es teh. Mon mattowana, sampèyan nondhu' temmo ngala' aèng potè. Arèya engko' teppa' ka manto sè sederhana kaodi'ânna. Bukka', ngoca', "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Arèya manto sè teppa', teppa' manto santrè, nah. Èberri' aèng, susu, kopi, lain-lain sebagainya, ngala' aèng potè, pas bilâ ènom, ta' langsung ènom, ghi' maca a'udzubillah. Arèya bhuru èberri' aèng. Mon dhâggi' èpakanè, ta' tahlil, rè. Ghânèka linnas, mon lillah, laèn. Ghi' nondhu', "Bismillahirrahmanirrahim." Pelan tapi pasti. Oke. Mon lakar ngandi' ongghu, ta' nga' ghânèka. Karna kaulâ bân sampèyan nèka ketika andi' sèttong tojjhuwân, mon lakar ongghu, nèka ta' memandang siapapun. Ta' karna siapapun, walaupun bânnè karna dia kenapa, karna dia kenapa. Tapi walaupun dia seperti ini, apa, dan lain sebagainya, pagghun. Mon ta' sampè' kennèng, ghi, pagghun. Terros, napa nèka jana-jana kana? Intinya nga' nèka. Dhâddhi, mon sampèyan nèka berbuat sesuatu harus dilandasi dengan keikhlasan. Mon ta' ikhlas, dhâbuna Allah, la yaqbalu, ta' bhâkal narèma pasèra Allah. Dari sèttong kalakowan yang di dalamnya tidak diiringi dengan rasa keikhlasan. Wabtughiya, bân èsoprè. Wabtughiya, bân èsoprè, bihi, kalabân ma, wajhuhu, ponapa ridhâna Allah. Dhâddhi, salaèn ikhlas, jhughân nyoprè ridhâna Allah. Langsung. Inna, saongghuna, min haqqil walidi, panèka tamaso' dhâri hak ka orèng towa, ala waladihi, atas ana'na walid. Èrèken Walid bân Dewi, ya, Pak? Mangkèn nèka bâdâ mè Walid rasa Dewi. Ros, inna saongghuna, tapè ghânèka mèna na'-kana' ngènè'. Nangghâ'i. Inna saongghuna min haqqil walidi. Panèka tamaso' dhâri hakka walid, orèng towa, ala waladihi, atas ana'na, atas pottrana walid, apa? Ayyu'allima. Ayyu'allima, ponapa kodhu molang pasèra walid, hu, dâ' ka walad, dâ' ka waladi. Dhâddhi, walid moso waladi. Hu, dâ' ka waladi, molang al-kitabata, dâ' ka kitabah. Kaya ma'na nolès. Mana nolès. Sèttong, molang ngajhâri nolès. Ya, ajhâr maksudnya. Wa ayyuhsina, bân kodhu mabhâghus pasèra walid, ismahu, dâ' ka nyamana walad. Dhâddhi, salaèn andi' tugas ngajhâri ana', yang kedua adalah memberikan nama yang baik buat si buah hati. Ya, èdingngaghi. Empèyan paghi', kawâjibhân empèyan bilâ dhâddhi orèng seppo. Empèyan kawâjibhânna yang pertama ngajhâri. Ngajhâri èlmo, ngajhâri aghâma, ngajhâri akhlak, ngajhâri tauhid, dan lain sebagainya. Yang kedua, napa? Aparèng nyama sè bhâghus. Karena nyama nèka aropa'aghi du'a. Du'a. Anyamaè ana' misalkan, tapè nyama sè bhâghus nèka sè bâdâ Muhammad, bâdâ Ahmad. Muhammad, Ahmad, As'ad, misalkan. Anyama ana' nèka pabhâghus, pateppa' makhrajdhâ, makhrajnya pateppa'. Muhammad Khairul Fikri, misalkan. Nèka bhâghus nèka. Muhammad nèka orèng sè èpojhi, Khairu nèka palèng bhâghus, Al-Fikri, Fikri. Dhâddhi orèng lakè' pemikiranna selalu positif, selalu baik. Bâdâ orèng ta' ngartè. Muhammad Khairul Fikri. Khairun nèka laèn, Khairun nèka lebbi bhâghus, mon Khairun lebbi bingung. Dhâddhi Muhammad lebbi bingungnga pèkkèran. Dhâddhi sadhengnga nèka. Soro ngapallaghi ta' apal, soro maca ta' bisa, soro ajâwâb ta' dhâddhi, misalkan. Tapè mon Muhammad Khairul Fikri, palèng bhâghussa pèkkèran. Polana bâdâ Muhammad Khairul Fikri, èghellâ'-ghellâ' ghânèka khairu, ngangghuy khairu ghânèka, bânnè khairu. Khairul Fikri. Khairul Anam misalkan. Palèng bhâghussa manossa. Mon Khairul Anam palèng bingungnga manossa, bâlâng kètengngen. Khairul Amin, palèng bhâghussa orèng sè kaparcajâ. Pon, bânnya'. Mangkèn makna kadhâng, napa, èpapadâ-padâ bân kalahiranna. Nyamaè na'-kana' nyamaè Joni Ponsen. Maya-maya nyamaè Joni Ponsen, polana lahir bulân Juni, teppa'na Pon arè Sennèn. Iyâ, tekka' anyamaè na'-kana', sampèyan paghi' mon èpènta, kaulâ bânnya', bânnya' jhughân, alhamdulillah, nah. Alhamdulillah, bânnya' jhughân sè mènta nyama ka dân kaulâ. Ghi lebur-lebur nyama. Mon anyamaè ana' nèka polana bâbinè' bâdâ tun-tunna cocok, la subunten. Tèngghu ghâllu. Dhâggi' polana bâbinè' nyamaè Siti Fa'rotun, temmo. Bâ sapa nyamana Siti Fa'rotun? Sè anyamaè bânnè bhindhârâ, ta' onèng ma'nana. Polana bâbinè' nyama Siti, ghi. Fa'rotun lo' keddhun. Yâ, lo' sapa? Iyâ, nyaman Roro, nyaman Entun, nyaman. Ètemmo mon bhindhârâ, sapa nyamaè? Anu, anu. Wah, maè nyamaè jârèya, arapa ma'na jhâ' lebur, bâdâ tunna bâbinè'. Siti ra bâbinè', Fa'rotun dâ' tèkos. Ta' osa. Bâdâ andi' nyama èpaghântheng, èpamodel mangkènan kerrèn, ènyamaè Siti Kumalasari. Padahal ghânèka ta' lebur ma'nana, ten. Siti nèka rèng binè', Kumala nèka koto, Sari sè ghâlâjâr. Dhâddhi kotowan. Terros, terakhir, terakhir, tugas seorang tua, Salaèn ngajhâri, salaèn aparèng nyama sè bhâghus. Ma' lebur sampèyan. Nèka bâdâ carèta bilân. Sakejjhâ' ghi. Fakta, realita ngene, ongghuwân, kenyataan. Bâdâ orèng andi' ana', kebetulan ana'na bâbinè'. Èngghi ta' padâ, ta' sesuai harapan, ca'na jhubâ'. Celleng, obu'na bâlik. Kribo. Pas mèntana rèng seppona nèka tèngghi. Nèka, Ustad, nyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Sè bâdâ nyama-nyama artis sè, Ustad. Ca'èpon sè Ustad ka'dinto, bârâmma sè nyamana artis. Èlong beppa', kolè' celleng, obu' kribo, mana bârâmma, rè. Singkat cerita, langsung Ustad ghânèka cerdas, ghi tinggal pon. Bâktona ghânèka ghi masa-masana La Juba, bâdâ. Bâdâ La Juba, bâdâ artis La Juba. Di ghânèka ènyamaè Dina Magia La Juba. Pèrak. Ah, ghânèka cocok ghânèka, Ustad. Napa, Ustad, artèna? Èngghi artèna ghânèka, Dina Magia La Juba, Dina Magia La Juba. Iyâ, kor-rokor, kan. Kor-rokor. Mènta nyama kor-rokor. Bân mon mènta-mènta ka para ulama, para alim ulama, insyaallah ta' kèra kèng maènan. Nyèmè jhuwènè ponsen lagi. Nyèmè dugimin. Pon. Yang terakhir, tugas dari seorang ayah, orang tua, dâ' ka ana', selain ngajhâri nolès, ngajhâri èlmo, mabhâghus nyama, yang ketiga, wa ayyuzawwija. Bân kodhu makabin pasèra walid, hu dâ' ka waladi, idza balagha, bilâ bâli' pasèra waladi. Artèna bilâ waladi ampon bâli', bilâ ana' ampon bâli', nèka pon bisa kaangghuy mengarungi bahtera rumah tangga, siap pon, siap dari segala hal, pèkkèran siap, mentalla siap, ekonominya juga siap. Mon masalah ekonomi nèka ta' harus kodhu siap ghâllu, pon sè penting ampèyan mentalla siap, bisa kaangghuy melanjutkan ke jenjang perkawinan. Ti-ampèyan nèka misalkan andi' pottra paghi', andi' pottra paghi' pon selayaknya, sepantasnya nèka akabin, lakè' otabâna binè', pas ta' dhuli èpakabin mon ampèyan, pas naudzubillah terjerumus ke lembah kemaksiatan, naudzubillah sampai azina misalkan, ya jelas kodhuna akabin ta' dhuli pakabin misalkan, karena ghi' orèng towana ghi' lè-mèlè mon ta' arowa ta' endâ' misalkan, sehingganya terjerumus ke lembah perzinahan, naudzubillah, maka dusana ana' nèka jhughân bisa ètarèma, jhughân bisa èparèngè dâ' ka orèng seppona. Mangkana, bilâ pon layak untuk dinikahkan, pantas untuk dinikahkan, bâdâ orèng mènta, tarèma. Empèyan misalkan pon dâpa', jhughân dhuli akabin. Jhâ' ghi' ngantos-ngantos. Mangkèn 2000 sagâmè'. Para kèya. Tandhâ mèn. Kaulâ tandhâ jhughân. Entar sampèyan sè endâ', mon pas kiamat lagghu, kaulâ bhâi tandhâ. Ta' siap. Pon. Inna saongghuna. Minas sunnati panèka tamaso' dhâri kasonnatan. Ayyakhruja, dhinèng kodhu kalowar. Ar-rajulu pasèra orèng lakè', ma'a dhaifihi abhâreng tamoyya orèng lakè'. Ila babid dari, sampè' pintu gerbang. Ila babid dari, sampè' labângnga bengko, ghi pintu gerbang. Nèka etika kaulâ bân sampèyan ngaollè kasonnatan ketika menerima ataupun menemui tamu. Dhâddhi, tamoy bilâ palèman, dijelaskan tamoy nèka, nèka aghibâ rejekkè. Nyambi rejekkè bilâ palèman nèka aghibâ dusana orèng sè ètamoyè. Bu, mon ghânèka kaulâ ta' namoy, enten maksoddhâ. Empèyan bilâ dâteng kora rejekkè, abhâkta rejekkè. Bilâ palèman dusana sohibul bait kora èghibâ empèyan, tapè ta' èghibâ ka bengkona enten, èbuwâng-èbuwâng è jhâlân, èlang-èlang è jhâlân. Ghânèka. Adabnya orèng bertamu nèka, nèka sudah dijelaskan oleh Syekh Syarifuddin Yahya Al-Imriti. Kamma kassa'? Ghârowa. Contona bab atop. Kaja'a Zaidun, tsumma Amrun akrimi, Zaidan wa Amron bil liqa wal mat'ami. Ketika Zaid datang bersama Umar, akrim, muliakan, bil liqa, kalabân temmonè. Mon bâdâ tamoy jhâ' ngètek. Bâdâ tamoy nèka kodhu temmonè, bil liqa. Akrim bil liqa. Salaèn ètemmonè, wal mat'ami, bân polè aparèng dhârân. Èngghi bâdâna, bâdâ aèng pakalowar aèng, bâdâ kopi pakalowar kopi, bâdâ susu pakalowar susu, bâdâ jhâjhân pakalowar jhâjhân. Tadâ' aèng bhâi. Asalkan bil liqa wal mat'ami. Bilâ palèman ca'èpon sè hadis anto, napa? Ampèyan kodhu ngater sampè' dâ' ka pintu gerbângnga compo'na ampèyan. Tamoyya ta' moy lekka', labângnga la ètotop. Nèka bânnè. Dhâddhi, mon ampèyan maollè kasonnadhân, ater tamoyya ghân pintu gerbang. Pintu gerbang kok lo jhâu, èngghi salana apa jhâu? Ater, ghânèka napa? Nambâi rasa napa? Rasa kesetiakawanan, bro. Kesetiakawanan. Dhâddhi, nambâi rasa kanca ka ampèyan aja, sajân lebbi dhân bân kanca. Daripada ampèyan kancana palèman, ètotop labângnga la. Cora'na napa ghi? Cora'na ampèyan ta' senneng ètamoyè, karo. Peggel, ma. Tadâ' molè, molè, bilâ molè, totobi labâng, ma. Bânnè, bânnè aghânèka. Bilâ palèman noro', noro' bunte' kancana, sampè' ka paparkiranna angghepna. Sampè' ka pintu gerbângnga. Tina, iyâ, engko' ghân dhiyâ, bân iyâ, ta' noro' aè. Iyâ, iyâ, lebur ngaghânèka kanca. Nèka adab etika kita ketika napa? Mengantar tamu. Inna min syarrin nas. Terakhir, paling terakhir. Inna saongghuna min syarrin nasi. Panèka tamaso' dhâri palèng jhubâ'na manossa. Bân terro enten dhâddhiyâ manossa sè palèng bhâghus neng è sisi Allah. Èngghi, kabbhi terro. Indallah, sèttèna Allah, mongghu Allah. Apa sè palèng jhubâ' manzilatan dârâjhâddhâ? Dârâjhât sè palèng jhubâ' mongghu Allah pasèra? Yaumal qiyamati, è arè kiamat. Ar-rajula, dhinèng orèng lakè', yufdi. Apa jelas lagi? Makna kitab kan ta' napa kan? Yufdi, sè ajima' pasèra rajul otabâna sè ngala' pasèra rajul, ila imra'atihi, dâ' ka binèna rajul. Alako otabâna ngala', melakukan pengambilan. Otabâna wa tufdi, bân ngala' pasèra imro'a ilaihi dâ' ka rajul. Padâ maksudnya. Melakukan sebagaimana kebiasaan laki bini misalkan. Ternyata napa? Napa sè jhubâ'na? Mon ghânèkana ta' jhubâ' bhindhârâ. Mon kalakowanna ghânèka ta' jhubâ', mala ghânèka ghânjhârân. Èjellassaghi kassa' ghân negghu' tanang bhâi. Kora 10 kabhâghusân. Sampè' terrossaghi ka sè lebbi anu, misalkan, kora 10, pon. Mon sampè' ngala', kora. Nah, polè Jum'at misalkan, kora ghunjurna rajâ, pon. È ka'iyâ, ghi, è ka'iyâ nèka, jhâ' nèka masjid. Jhâ' san-pessen, man. Nèka jellassaghi, bârâ. Mon sakalèyan nèka matè 60, 40 napa 60? 40, ghi. 40 orèng kafir, mon sakalèyan, mon du kalè. 80. Mon tello kalè, bânnya'. Bânnya' orèng kafir. Mon Jum'at. Nèka kalakowan ibadah. Tapè yang dicontohkan nèka sè palèng jhubâ' dârâjhâddhâ lagghu' neng arè kèyamat mongghu Allah, lakè binè otabâna binè lakè sè malakukan ngaghâ nèka, kemudian napa? Summa, maka karè-karè, yansyuru, nyebbârraghi pasèra rajul, sirraha, dâ' ka rahasiana imro'ah. Oh, acarèta ka lagghuwânna, entar ka tatangghâna, nyambi Pocari bân kopi. Acarèta kejadian yang tadi malam. Oh, ghânèka palèng jhubâ'na orèng lakè', otabâna palèng jhubâ'na orèng binè', mon acarèta terhadap apa yang terjadi di setiap banyak kejadian tentang lakè bân binèna èkacarèta dâ' ka tatangghâna. Ghânèka palèng jhubâ'na dârâjhâddhâ manossa lagghu' neng è ajunan Allah. Bârâmma? Èngghi ta' osa kacarèta. Cukup dinikmati saja. Innallaha ta'ala yuhibbus sahla at-thaliq. Wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan. Halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bir ridha minkal uyun. Qabla an ta'tiyana rusulul manun wa salatullahi taghsyal Mustafa man ilal huda bi kitabin fihi linnasi syifa wa